Ma imestan tänapäevani, et miks jaoks meid ei küüditatud, sest isa oli küllaltki tõhus koht Eesti Vabariigi ajal ja tol kurikuulsal ööl, eks ole, mis oli 14. juuni 1941, meid ei võetud ja nii et sellest me pääsesime õnneks ja muidugi see on ka üks peamine põhjus, miks me siis mõni aasta hiljem sealt põgenesime. Nii et see oli see üldine põgenemise aeg ja teatavasti, eks ole, suur hulk läksid Saksamaale, samuti paljud, kel oli see võimalik, Rootsi ja need olid kaks peamist sihti. Muidu Saksamaa tee ei olnud mitte avatud, aga sinna läksid Saksa laevad. Näiteks meie olime ühel Laatsaret laeval, kuhu me saime lihtsalt mingisuguse koha ja siis sakslased ei teinud mingit takistust. Rootsi ei olnud mingit ametlikku ühendust olemas, peamiselt kalamehed ja nende paadid. Minu silmis see laev oli päris suur. Nimi oli Rügen ja hiljem Laatsaret laev oli kunagi reisilaev olnud ja nüüd hiljem, kuna ma olen laevadest ja merendusest päris huvitatud, siis ma läksin veebile ja hakkasin otsima, et mis sorti laev see ikka oli. Tuli välja, oli Saksa nagu rannalähedane reisilaev, aga vaid 2200 tonni, nii igat pidi päris väike. No sellega me sõitsime Tallinnast välja ja tänu taevale ilma viperuseta saime Danzigi, see tähendab Gdanski. Ja sealt siis sõitsime rongiga edasi, sest üks ema õdedest oli juba Saksamaal, ühes väikses linnas, Kesk-Saksamaal, suhteliselt Tšehhi piiri lähedal. Ja need sinna me sihtisime ja sinna me saimegi. Ja seal me olime 7-8 kuud, see on kõik. Sest enne sõja lõppu me põgenesime edasi lõunasse, Austriasse. Kartes, et võib-olla tulevad hoopis venelased sinna sisse enne, kui ameeriklased ja inglased sinna jõuavad. 40. aastate lõpupoole oli enam-vähem selge, et põgenikud, eriti Saksamaal, kah Austrias, kus meid oli palju vähem kui Saksamaal, mujal ka võib-olla Rootsis, ütleme igal pool Euroopas, siht oli ikka välja rannata kuhugile. Ja see väljarannu, lootused olid Ameerika, Kanada ja Austraalia peamiselt. Ja siis, kui minu vanemad seda hakkasid nüüd õiendama aastal 48 või nii, siis nende sihiks tuli hoopis Lõuna-Aafrika. Ja see põhjus oli, et ema ainuke vend oli sinna juba 31. aastal välja rännanud. Ja siis leidsime omal väikse korteri või midagi sarnast linnas ja asi läks umbes nii, et isa ja ema põhiliselt hakkasid otsima, et mis tööd nad teha saavad. Ja see ei olnud mitte kerge. Mind pandi ilusti kooli ja mul oli siis veel 2,5 aastat keskkoolis käia. Ja mind pandi ingliskeelsesse kooli ja nüüd nagu Saksamaale jõudes oli, ka nüüd ma olin koolis ingliskeelt õppinud. Kas sellest piisas, et hakkama saada? No mitte tõesti. Nii et see läks uus keel hakkama. Ja siis see kohanemine oli päris kiire. Lõuna-Aafrika kujutas ette midagi, mis on pool teed Euroopa ja Ameerika vahel kultuuriliselt. Ja tagantjärele öeldes, ma arvan, see on ka tõesti nii. Tähendab nüüd kultuur, valgete inimeste kultuur oli inglisepärane, muidugi oli teistes kohtades, teistes linnades ja sisemaal oli rohkem puuride kultuuri. Durban'i kandis räägiti väga vähe afrikaans keelt ja siis paljud kohalikud valged küll rääkisid kohalikku zulu keelt, sellepärast nad kasvasid seal üles, zulu keelt on seal ja nendega on ikka vaja rääkida. Ja kultuurishokk, oli, et ta ei olnud Euroopa. Kuid samal ajal Euroopa väärtused elasid edasi, näiteks muusikas,
olid mõned tugevad jõud ja kuulsad kunstnikud käisid seal ja andsid kontserte ja